بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi Wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd Alhamdulillah Bersyukur kepada Allah Di sore yang mulia ini Kembali kita bermajlis ilmu Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berkahi majlis kita. Allah pahamkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Allah mudahkan untuk mengamalkan ilmu yang kita fahami. Dan senantiasa Allah tambahkan ilmu untuk kita semuanya. Saudara-saudari, para pemirsa, para pendengar, rahimakumullah. Kita lanjutkan kembali kajian kita dari kitab Al-Qawaid Al-Quraniyah Kaedah-kaedah Al-Quran terkait dengan jiwa dan kehidupan. Kita sampai pada kaedah ke-35. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib." Dan jika hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang Aku, maka sesungguhnya Aku sangat dekat. Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam uh, surat Al-Baqarah ayat 186 Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib dan jika hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang aku maka katakan sesungguhnya aku dekat Saudara-saudari yang dirahmati Allah kaidah agung di sore yang mulia ini terkait dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan berdoa. Di dalam hadis disebutkan ad-du'a huwal ibadah. Berdoa merupakan ibadah. Dan demikianlah para nabi dan para rasul, para pendahulu kita, mereka mendapatkan kemuliaan mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala tatkala mereka bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah kabulkan doa mereka tiga orang yang masuk di dalam gua kemudian tertutuplah gua tersebut dengan batu besar sehingga mereka tidak bisa keluar dari gua tersebut masing-masing dari tiga orang tersebut berdoa memohon kepada Allah bertawassul dengan amal soleh yang mereka kerjakan maka Allah kabulkan dibukakan penutup batu tersebut sedikit-sedikit hingga mereka bisa keluar dari gua tersebut demikian para nabi dan para rasul Nabi Yunus alaihi salam Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan dari ikan yang sangat besar tatkala berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala maka inilah ibadah yang dicontohkan oleh para nabi dan para rasul ibadah yang agung yang ada di dalam syariat Islam hendaknya ada pada kita semuanya yaitu bersungguh-sungguh untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kaidah kita yang mulia wa itha sa'alaka ibadi dan jika bertanya kepadamu hamba-hambaku anni tentang aku fa inni qarib maka sesungguhnya aku sangat dekat Para pemirsa para pendengar rahimani wa rahimakumullah jami'an kita ambil banyak pelajaran dari kaidah kita yang mulia di sore hari ini. Yang pertama di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dengan lafaz yas'alunaka, mereka bertanya kepadamu. Yang seperti ini disebutkan 14 kali di dalam Al-Qur'an dan semua jawabannya dengan kul katakanlah kecuali pada surat Toha maka dengan lafad fakul maka katakan ini untuk jawaban dari yasalunaka mereka bertanya kepadamu katakan kecuali dalam surat Toha maka katakan satu tempat yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dengan kata yas'alunaka dan uh, disebutkan dengan lafaz wa ida sa'alaka dan jika bertanya kepadamu ayat yang sedang kita bahas kaidah yang kita kupas pada sore yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala tidak menyebutkan dengan wayas alunaka tetapi dengan lafaz wa ida sa'alaka aibadi anni fa inni qarib semua dengan jawaban kul fakul. kecuali pada ayat ini Allah tidak mengatakan maka katakan wahai Muhammad tidak tetapi Allah subhanahu wa taala memberikan jawaban fa inni qarib maka sesungguhnya aku sangat dekat uji budak awata da'i aku menjawab seruan seorang yang berdoa tatkala berdoa kepadaku saudara-saudari para pemirsa para pendengar rahimani wa rahimakumullah jami'an Demikian Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan betapa dekatnya hamba-hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terkait dengan bahasan berdoa kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala tidak ingin memisahkan katakanlah wahai Muhammad demikian. Tidak, tetapi dengan jawaban sesungguhnya aku sangat dekat Seakan-akan Allah Subhanahu wa taala yang menjawab langsung. Jika hamba-hambaku bertanya tentang Aku, sesungguhnya Aku dekat. Menunjukkan akan kedekatan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya, fa inni qarib. Sesungguhnya Aku dekat dengan hamba-hambaku. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah, sifat dekatnya Allah Subhanahu wa taala dengan hamba-hambanya Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam beberapa ayat di antaranya aqrabu ilaihi min hablil warid Allah Subhanahu wa taala dekat kepada hambanya lebih dekat daripada urat nadi Allah sifati bahwa kita semuanya dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala dekat dengan hamba-hambanya bahkan lebih dekat daripada urat nadi. Dan maksud dari kedekatan di sini adalah kedekatan ilmu. Di mana Allah Subhanahu wa taala zat Allah Subhanahu wa taala yang maha suci, yang maha tinggi ada di atas aras. Ar-Rahmanu alal arsh istawa Allah Ar-Rahman bersemayam di atas ars Seorang budak tatkala ditanya Nabi sallallahu alaihi wasallam aina Allah di mana Allah budak tersebut menjawab fis sama Allah ada di atas langit Atikha fa innaha mu'minah maka Rasulullah perintahkan kepada pemilik budak tersebut Merdekakan budak ini sesungguhnya ia wanita yang beriman. Demikian banyak dalil Allah Subhanahu wa taala tatkala selesai menciptakan langit dan bumi fi sittati ayyam dalam kurun waktu enam hari thumma stawaa 'alal 'ars. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas 'ars. Maka demikianlah Allah subhanahu wa ta'ala Zatnya yang maha mulia, yang maha tinggi, yang maha suci Ada di atas seluruh makhluknya Dan makhluk yang paling tinggi adalah ars Allah subhanahu wa ta'ala Allah berada di atas ars Allah subhanahu wa ta'ala berada di atas seluruh makhluknya Demikian maha suci Allah, maha tinggi Allah subhanahu wa ta'ala di sisi yang lain Allah Subhanahu wa taala sangat dekat dengan hamba-hambanya yaitu dengan kedekatan ilmu. Sebagaimana yang biasa terjadi dalam kehidupan kita tatkala seorang Arab berjalan di malam hari dalam keadaan bulan bersinar dengan terang ia mengatakan sirtu wal qamar aku berjalan bersama dengan bulan orang ini mengatakan berjalan bersama dengan bulan padahal begitu jauh antara dirinya dengan bulan tetapi karena bulan ada di atasnya nampak dengan jelas begitu terang di atasnya ia pun berjalan seakan-akan uh, bulan tersebut juga berjalan maka ia mengatakan aku berjalan bersama bersama dengan bulan. Seorang mengatakan kepada anaknya ketika menangis, padahal mungkin jarak jauh orang tua di dalam rumah. Orang tua mungkin ada di uh, lantai dua, lantai tiga, anaknya di bawah. Ia mengatakan tenang anakku, aku dekat denganmu, padahal jarak jauh. Maka demikian Allah subhanahu wa taala. Walillahil uh, masalul a'la dan Allah Subhanahu wa taala memiliki perumpamaan yang maha tinggi. Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa inni qarib. Jika hamba-hambaku bertanya tentang aku, sesungguhnya aku sangat dekat. Allah Subhanahu wa taala lebih dekat daripada urat nadi kita masing-masing. Bagaimana demikian terjadi dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang tersembunyi dalam diri kita, semua urusan kita, semua perkara kita. Yang lahir maupun batin, yang nampak maupun yang tidak nampak. Yang kita perlihatkan ataupun yang kita sembunyikan di dalam hati. Semua terlihat di hadapan Allah. Semua diilmui oleh Allah. Semua didengar oleh Allah Subhanahu wa taala maka tidak ada yang tersembunyi pada diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka demikian Allah Subhanahu wa taala di atas arsy dan Allah Subhanahu wa taala sangat dekat dengan hamba-hambanya. Tidak ada keadaan pun kecuali Allah bersama dengan kita. Tidak ada perasaan yang ada di dalam hati kita, niatan-niatan yang ada di dalam hati kita Kecuali Allah maha mengetahui, maha mendengar, maha melihat dengan semua yang ada di dalam dada-dada kita. Demikian Allah subhanahu wa ta'ala sangat dekat dengan hamba-hambanya. Fa'inni qarib, maka sesungguhnya aku sangat dekat. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah, di dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan dengan lafad ibadih wa ida sa'alaka ibadi dan jika bertanya kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibadi hamba-hambaku subhanallah betapa lembutnya Allah subhanahu wa ta'ala betapa sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala kepada hamba-hambanya mereka disifati sebagai hamba Allah ibad jamak dari abdun diambil dari kata ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku untuk menghambakan kepadaku maka tatkala hamba-hamba Allah dipanggil dengan ibadi mereka adalah hamba-hambaku ini kemuliaan ini maha lembutnya Allah, maha sayangnya Allah kepada kita semuanya. Allah tidak menyebutkan jika bertanya kepadamu orang-orang yang beriman, bertanya kepadamu orang-orang Islam, tidak demikian, tapi langsung disandarkan kepada Allah. Jika bertanya kepadamu hamba-hambaku, langsung disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Betapa lembutnya Allah kepada kita. Betapa sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita semuanya. Dan demikianlah kedudukan ibadah doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah yang sangat agung di mana Allah Subhanahu wa taala menjamin seorang yang berdoa pasti dikabulkan oleh Allah. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku pasti aku jawab pasti aku kabulkan Saudara-saudari para pemirsa para pendengar rahimani wa rahimakumullah Allah Subhanahu wa taala menjawab fa inni qarib Jika hamba-hambaku bertanya tentang aku maka sesungguhnya aku dekat Allah Subhanahu wa taala Uh, menyebutkan di dalam ayat ini akan kedekatan Allah dengan hamba-hambanya. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah. Langit bumi dengan segala isinya, arus dengan semua makhluk yang ada di bawahnya, semua adalah ciptaan Allah. Semua hamba Allah, semua tunduk kepada Allah. Semua bertasbih kepada Allah kecuali jin dan manusia yang mereka-mereka ingkar kufur kepada Allah. Semuanya tunduk kepada Allah, semuanya bertasbih kepada Allah. Semua bergantung kepada Allah. Mereka yang menciptakan Allah, yang menghidupkan dan mematikan Allah, yang memberikan kecukupan, rezeki Allah, yang mengatur mereka, yang menjaga mereka Allah Subhanahu wa taala begitu agungnya Allah Subhanahu wa taala di hadapan hamba-hambanya. Dan kita semuanya hamba-hamba yang sangat lemah, hamba-hamba yang sangat kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi begitu maha mulianya Allah Subhanahu wa taala dengan memanggil hamba-hambanya, katakan sesungguhnya aku dekat. Jika hamba-hambaku bertanya tentang aku, Sesungguhnya aku dekat. Demikian Allah Subhanahu wa taala begitu dekat dengan hamba-hambanya tatkala kita berdoa kepada Allah tatkala kita uh, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah Subhanahu wa taala menyambut kita semuanya. Jika kalian mendekat kepada Allah satu jengkal Allah mendekat kepada kalian satu hasta. Jika kalian berjalan kepada Allah maka Allah berlari menuju kepada kalian. Demikian di dalam hadis yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sifati betapa mulianya, betapa maha mulianya Allah Subhanahu wa taala. Sedikit yang kita kerjakan dibalas oleh Allah dengan berlipat-lipat. Begitu kurangnya amal ibadah kita, Allah Subhanahu wa taala menerima ibadah kita. Selama ibadah tersebut kita tunaikan sesuai tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita kerjakan ikhlas karena Allah maka semua ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala Para pemirsa, para pendengar rahimakumullah Di antara faedah dari kaidah yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala menyifati ujibu da'wat ad-da'i idza da'an ujibu dan aku pasti menjawab aku pasti mengabulkan dan inilah kemampuan Allah Subhanahu wa taala Allah al-Qadir Allah Subhanahu wa taala yang maha mampu atas segala-galanya tidak ada sesuatu yang tidak dimampui oleh Allah Allah Al Hayy Al Qayyum Allah yang Maha hidup hidup yang kekal abadi hidup tanpa perasaan. seorang makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan maka bergantung hanya kepada Allah tidak bisa mengerjakan sesuatu kecuali dengan kehendak Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala Aras sebagai makhluk yang paling besar yang paling kuat demikian juga tidak akan bertahan kecuali dengan penjagaan Allah dengan izin Allah Subhanahu wa taala maka lafaz ujibu dan aku akan menjawab aku akan mengabulkan subhanallah al qadir maha suci Allah al qadir Allah yang maha mampu atas segala-galanya apapun yang diminta hamba-hambanya pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Saudara-saudari, para pemirsa, para pendengar rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan ujibu da'wata Doanya seorang yang berdoa. Idza da'an, apabila ia berdoa. Allah Subhanahu wa taala memberikan syarat siapakah yang dikabulkan doanya? yaitu seorang yang mau berdoa. Apabila hambaku tersebut berdoa, maka Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan syarat dikabulkannya doa adalah tatkala orang tersebut berdoa, meminta kepada Allah, memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala, hati yang benar-benar hadir bersama dengan doanya. Bersungguh-sungguh meminta kepada Allah benar-benar jujur tatkala mendekatkan diri kepada Allah bersungguh-sungguh untuk mensucikan diri memperbanyak istighfar bertaubat dari dosa-dosa kemudian berdoa dengan khusyuk dengan tenang dengan sungguh-sungguh ikhlas di dalam hatinya di dalam berdoa dan benar-benar jujur kepada Allah di dalam berdoa. Hatinya pun benar-benar merasa bahwa Allah pasti mengabulkan. Hatinya juga yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala zat yang maha agung, zat yang maha mulia, zat yang maha mampu atas segala-galanya, maka hamba tersebut hanya meminta kepada Allah. Hanya berharap kepada Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala kabulkan uji budak watadai ida daan aku kabulkan seorang yang berdoa jika ia benar-benar meminta kepadaku berdoa kepadaku saudara-saudariku yang dirahmati Allah Allah subhanahu wa taala mengabulkan semua doa hambanya dan bentuk dikabulkannya doa ada tiga macam disebutkan di dalam hadis yang sahih. Bisa jadi Allah kabulkan langsung sesuai dengan apa yang diminta. Yang kedua Allah subhanahu wa ta'ala gantikan dengan dijauhkan dari musibah sesuai dengan kadar doanya. Secara kasat mata tidak nampak bahwa Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doanya tetapi di sisi yang lain Allah jauhkan dari musibah setimpal dengan doanya. Yang ketiga, Allah akhirkan. Allah undur jawaban dari doa tersebut. Dikabulkannya doa tersebut nanti pada hari kiamat menjadi pahala yang melimpah di sisi Allah ternyata diakhirkan. Dan uh, model jawaban Allah dikabulkannya doa oleh Allah Subhanahu wa taala pada yang kedua dan ketiga digantikan dengan dijauhkan dari musibah yang setimpal atau diakhirkan nanti pada hari kiamat dalam rangka agar hamba semakin bergantung kepada Allah. Agar hamba begitu kuat kembali kepada Allah, meminta kepada Allah, agar seorang hamba semakin beriman kepada Allah bahwa Allah pasti mengabulkan selama doa tersebut tidak ada penghalangnya. Yang menghalangi doa sehingga tidak dikabulkan oleh Allah. Beberapa hadis menyebutkan akan penghalang dikabulkannya doa. Di antaranya seorang berdoa dalam keadaan hatinya lalai, lisan mengucapkan doa tersebut tapi hati pikiran ke mana-mana. Penghalang dikabulkannya doa seorang yang uh, terburu-buru di dalam berdoa. Ya, aku sudah meminta tapi tidak dikabulkan. Aku sudah berdoa tapi tidak dikabulkan. Ini terburu-buru, ini juga menghalangi dikabulkannya doa. Di dalam hadis yang lain, seorang yang bepergian jauh dalam keadaan pakaiannya lusuh, compang camping, ia ya, dalam keadaan sangat butuh kepada Allah, ia pun berdoa, ia memanggil-manggil, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ia pun mengangkat kedua tangannya dalam keadaan sedang safar, ia, ia bertawasul dengan memanggil, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Wahai Tuhanku, Wahai Tuhanku, tetapi Rasulullah mengatakan fa anna istajabulah wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabulah bagaimana bisa dikabulkan orang ini pakaiannya haram makanannya haram minumannya haram yang dimiliki dari yang haram bagaimana mungkin akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala demikian beberapa perkara yang menghalangi doa terkabulkan maka selama sebab-sebab doa terkabul ada pada diri kita berdoa dengan khusyuk dengan tenang bersungguh-sungguh merengek-rengek kepada Allah untuk meminta hati digantungkan kepada Allah memulai doa dengan beristighfar dan bertaubat dari dosa-dosa memulai doa dengan berwudu menghadap ke kiblat mengangkat kedua tangan Kemudian hati bersandar kepada Allah bertawassul dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala ya Rabbi ya Rahman ya Rahim ya Ghafur bertawassul kepada Allah kemudian memilih waktu-waktu yang mustajab tatkala seorang beribadah seorang berpuasa tatkala berada di akhir hari di sore hari dari hari Jumat Demikian tatkala seorang berada di akhir dari waktu malam, sepertiga malam terakhir, waktu antara azan dengan iqamah. Ya, demikian waktu-waktu yang mustajab tatkala kita bersungguh-sungguh untuk memilih tempat-tempat yang mustajab, waktu-waktu yang mustajab dan apa yang ada di dalam diri kita benar-benar menunjukkan seorang yang bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah. Uji budak watadai idadaan. Aku akan kabulkan seorang yang berdoa tatkala ia benar-benar berdoa kepadaku. Saudara-saudari yang dirahmati Allah dan di antara faedah dari kaidah kita di sore yang mulia ini mengingatkan kepada kita semuanya akan keagungan tauhid kepada Allah yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala menjadikan segala galanya milik Allah segala galanya kembali kepada Allah kita mentauhidkan Allah dalam urusan rububiyah dalam perkara uluhiyah dalam perkara asma dan sifat semua sifat-sifat ketuhanan hanya milik Allah demikian juga terkait dengan tauhid uluhiyah tauhid ibadah bahwa semua ibadah hanya milik Allah karena tidak ada yang mampu atas segalanya kecuali Allah maka tidak berhak mendapatkan ibadah kecuali Allah Subhanahu wa taala nama-nama dan sifat-sifat Allah tidak ada yang menyamai nama dan sifat tersebut kecuali itu semuanya milik Allah Subhanahu wa taala seandainya ada kesamaan nama maka kesamaan tersebut sekedar dalam lafadznya adapun hakikatnya maka tetap Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna sedangkan makhluk hamba yang sangat kurang dengan segala sifatnya Saudara-saudari yang dirahmati Allah para salaf mereka berwasiat tentang doa bahwa seorang tidaklah memperhatikan akan bagaimana dikabulkan oleh Allah doa tersebut. Tetapi yang menjadi perhatian seseorang bagaimana seorang mau berdoa dengan sungguh-sungguh, berdoa dengan benar. Karena Allah Subhanahu wa taala sudah menjamin untuk dikabulkan. Maka sebenarnya yang sulit buat kita dan kita tidak akan mampu kecuali mendapatkan taufik dari Allah. tatkala kita ingin berdoa. Tatkala kita bisa mau berdoa, ini semuanya taufik dari Allah. Karena tatkala kita sudah berdoa, bersungguh-sungguh berdoa, maka Allah jamin ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, aku kabulkan. Jadi masalah dikabulkan sudah dijamin oleh Allah, tidak perlu kita pikirkan. Tetapi yang Justru menjadi perhatian kita semuanya, bagaimana kita bisa berdoa dengan benar, bagaimana kita bisa mendapatkan taufik dari Allah, kemudahan dari Allah, bagaimana diri kita dan hati kita ini bisa dimudahkan oleh Allah untuk berdoa. Ini yang paling penting. Adapun dikabulkannya doa, sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah, sesuatu yang sudah dipastikan oleh Allah pasti dikabulkan yang menjadi kesulitan buat kita. Banyak dari kita tidak bersungguh-sungguh yaitu keinginan untuk berdoa, kemauan untuk berdoa, kesungguhan berdoa, berusaha untuk mengerjakan sebab-sebab dikabulkannya doa, bersungguh-sungguh untuk menjauhkan dari semua penghalang untuk diterimanya doa. Ini yang banyak dari kita merasa sulit Terkadang seorang sudah merasa berdoa, berdoa, berdoa mungkin tidak melihat hasilnya. Ternyata karena tidak berilmu, karena bodoh. Seorang yang bersungguh-sungguh, yang dengan benar, khusyuk dan tenang meminta kepada Allah pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan salah satu dari tiga macam dikabulkannya doa kita semuanya. Demikian Allah taala a'lam bis-shawab. Baik, ada beberapa pertanyaan. Yang pertama, semoga Allah memberkahi ilmu dan umur antum saat. Amin wa iyakum. Izin bertanya bagaimana pandangan syariat Islam terkait dengan gempa bumi? Apakah itu hanya fenomena alam biasa? Syukron, jazakumullah khairan atas pertanyaannya. Saudara-saudari, Para pemirsa dan para pendengar rahimakumullah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Kaidah ini sudah pernah kita bahas. Allah berfirman dan tidaklah kami mengutus sesuatu tersebut Kecuali untuk membuat mereka semakin takut kepada Allah, maksudnya adalah semua perkara yang kita rasakan tidak enak, tidak nyaman, menakutkan, musibah, apapun yang kita rasakan. Maka, pada hakikatnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan kita tatkala terjadi salah satunya gempa bumi. Dalam pandangan manusia, gempa bumi terjadi. Bisa jadi karena sebab pergerakan uh, magma yang ada dalam gunung, mungkin pergerakan tanah atau lapisan tanah. Ya, ini yang terlihat. Tetapi, kalau kita lihat yang lebih dalam lagi, bagaimana gunung tersebut kemudian bisa berguncang tidak lain karena gunung taat kepada Allah. Gunung sedang menjalankan perintah Allah. Ketika lapisan bumi tadi bergeser sehingga terjadi gempa bumi, kenapa bisa terjadi bumi tunduk kepada Allah? Tatkala Allah perintahkan untuk bergeser untuk bergerak, maka bumi pun tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sebagian yang merasa bahwa ini kejadian alam biasa, sesuatu yang biasa terjadi, ini kejadian alam biasa. Ini mereka-mereka yang tidak berilmu. Kita orang-orang yang beriman, ini semuanya terjadi atas kehendak Allah, atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa terjadi banjir bandang misalnya? Terjadi tanah longsor? Kenapa demikian? Dalam penelitian manusia mungkin mengatakan karena demikian, demikian, demikian. Iya, benar. Tetapi kenapa itu bisa terjadi atas perintah Allah? Tunduknya semua ciptaan Allah, semua makhluk Allah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga terjadi musibah tersebut. Dan Allah sudah mengingatkan, Illa "Tidak lain yang demikian agar menjadikan kita semuanya semakin takut kepada Allah. Kita baca di dalam ayat dan hadis tentang surga Allah, kita bersemangat untuk meraih surga Allah." Demikian kita baca dalam Quran dan hadis terkait dengan neraka Allah, siksa di dalam kubur, kejadian mengerikan di padang mahsyar, kita pun takut dengan semua kejadian tersebut, maka beberapa kejadian di dunia Allah tampakkan kepada kita semuanya agar kita semakin takut kepada Allah. Dan demikian. Kita-kita yang pernah merasakan musibah tersebut pasti akan mengatakan, "Ya, sesuatu yang luar biasa." tidak pernah dirasakan. Bagaimana tatkala guncangan gempa bumi dirasakan, sangat dahsyat. Ya, mereka mengatakan seakan-akan tanah dibolak-balik, seakan-akan tanah ya dilipat-lipat. Ya, demikian tatkala tanah longsor. Mereka bercerita bagaimana rasanya seakan-akan ya bumi Allah Subhanahu wa taala dibolak-balik. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita semuanya. Mereka-mereka yang wafat dalam kejadian tersebut dalam keadaan mereka beriman kepada Allah mudah-mudahan mereka adalah orang-orang yang mati syahid sedangkan kita yang masih diberikan kesempatan hidup agar kita mengambil pelajaran agar kita semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala Allah taala a'lam Berikutnya Ustaz bagaimana cara kita salat merasa sangat dekat kepada Allah karena kadang-kadang malah mikir yang lain-lain syukran Afwan jazakumullah khairan atas pertanyaannya. Saudara-saudari para pemirsa, para pendengar rahimakumullah. Terkait dengan khusyuk di dalam salat yaitu perasaan hati dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan ini yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ihsan. Tatkala Jibril alaihissalam bertanya tentang Islam, iman dan al-ihsan. Rasulullah menjawab al-ihsan ta an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Tingkatan di atas Islam, di atas iman adalah tingkatan tertinggi yaitu al-ihsan. Seperti apa? Engkau beribadah kepada Allah seakan-akan melihat Allah. dan jika tidak mampu maka anda yakin bahwa Allah melihat anda. Ya di dalam ihsan ada dua dua tingkatan. Tingkatan yang paling tinggi seakan akan melihat Allah dan ini tentu keimanan di dalam hati. Keyakinan yang ada di dalam hati. Ini berkaitan dengan bagaimana keimanan, ketakwaan, kebersihan hati kita maka semakin kuat keimanan, semakin kuat ketakwaan, semakin bersih hati, maka demikian semakin sedikit penghalang untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana keimanan kuat seakan-akan bersama dengan Allah, seakan-akan melihat Allah, dan maksud kebersamaan di sini atau dekat di sini, seperti yang tadi saya sampaikan, bukan dekatnya zat, ya, karena Allah ada di atas aras tetapi kedekatan tersebut adalah kedekatan ilmu di mana Allah sangat dekat dengan hamba-hamba yang beriman demikian hamba-hamba yang beriman mereka merasa sangat dekat pada Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana tidak dekat ketika dia berucap tahu Allah mendengar ucapannya ketika ia bergerak ia pun tahu bahwa Allah melihat gerakannya ya ketika anggota tubuh uh, mengerjakan sesuatu hatinya pun tahu bahwa Allah melihat apa yang dikerjakan maka begitu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau ternyata yang pertama dan ini yang paling tinggi, merasa melihat Allah ternyata tidak bisa, maka ada yang kedua, tingkatan di bawahnya, maka yakinlah bahwa Allah melihat kita. Ini yang disebut dengan al-muraqabah. Merasa diawasi Allah. Di mana Allah Subhanahu wa taala mengawasi kita, Allah melihat kita, Allah mendengar kita Ya, sehingga seorang hamba tidak mungkin berbuat dosa, tidak akan berbuat maksiat kenapa? Merasa diawasi Allah, dilihat Allah, didengar Allah Subhanahu wa taala. Ya, maka kalau kita praktekkan di dalam salat, bagaimana terkadang kita lalai, kita lupa, kita ya tidak bisa merasa dekat kepada Allah. Berarti ini berkaitan dengan hati kita. Ya, kalau kita merasa sulit khusyuk dalam salat Perbaiki ilmu, perkuat ilmu, dan kemudian amalkan ilmu. Ilmu akan membersihkan jiwa kita. Ilmu akan membawa kita beramal saleh. Amal saleh akan mensucikan jiwa kita. Kita akan bersemangat untuk bertaubat kepada Allah, untuk inabah atau mendekatkan diri kepada Allah. Maka semakin baik keadaan hati kita, keadaan keimanan kita, maka akan semakin mudah untuk khusyuk di dalam salat. semakin mudah untuk merasa dekat kepada Allah di dalam salat kita ya demikian juga di luar salat maka kesungguhan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berilmu ilmu yang benar ilmu yang sesuai dengan Al-Qur'an dan Sunnah, sesuai dengan pemahaman para salafus saleh kemudian bersungguh-sungguh untuk mengamalkan karena tujuan dari ilmu adalah mengamalkan ilmu tersebut maka Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk semakin baik ibadah kita. Allah taala a'lam bissawab. Tay berikutnya Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Izin bertanya, bagaimana tanggapan Ustaz terkait anggapan-anggapan masyarakat awam yang menilai bahwa manhaj salaf suka mengkafirkan jamaah lain? Syukran. Afan, jazakumullahu khairan atas pertanyaannya. Para pemirsa, para pendengar rahimakumullah. terkait dengan tuduhan-tuduhan ataupun anggapan-anggapan mereka yang belum mengenal dakwah salaf atau dakwah sunnah atau dakwah untuk kembali kepada Al-Qur'an dan sunnah dan memahami keduanya sesuai dengan pemahaman salafus saleh ia ya, sehingga mengatakan bahawa manhaj tersebut manhaj yang menyimpang yang tidak benar manhaj yang uh, mudah untuk menyalahnyalahkan orang lain sampai pada dikatakan mengkafirkan orang lain ya uh, tentu tuduhan tanpa bukti ya sekedar tuduhan dia ya, tidak mengapa tatkala seorang dituduh bersabar ya tetap istiqamah di atas jalan Allah tidak masalah bisa jadi tuduhan tersebut akan menghapuskan dosa-dosa kita ya ini. Di sisi yang lain bahwa tuduhan mereka ternyata tidak benar. Di antara uh, sifat dari Ahlus Sunnah wal Jamaah atau manhat salaf adalah a'lamu bil haq wa arhamu bin nas. Karakter dari manhat salaf adalah mereka yang paling tahu, paling berilmu tentang kebenaran dan sifat yang kedua, mereka yang paling sayang kepada manusia. Ya, maka semakin kuat manhaj salaf pada diri seorang, maka dia semakin berilmu, semakin kuat ilmunya. Demikian juga semakin hatinya pun lembut kepada manusia, semakin sayang kepada manusia. Ya, tatkala mereka melihat orang-orang yang tidak berilmu, mereka eh, merasa kasihan, merasa iba Allah Subhanahu wa taala berikan kita takdir yang baik. Allah pilih kita menjadi orang-orang yang dipahamkan kepada sunnah, kepada manhaj salaf sedangkan mereka belum, maka kita pun ibah pada mereka. Kita berdakwah, kita mengajak. Ya, kita dekati orang-orang yang demikian agar bisa memahami dakwah yang benar, memahami Islam yang benar. Adapun hidayah maka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun dikatakan mengkafirkan jamaah yang lain tentu yang demikian tuduhan belaka tidak ada buktinya ya karena di dalam manhaj kita ahlu sunnah wal jamaah manhaju as salaf di mana kita mengikuti petunjuk para ulama para salafus saleh apa yang mereka kerjakan adalah memahamkan manusia kepada ilmu mengajak manusia untuk kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Agar memahami agama ini sesuai dengan apa yang Rasulullah SAW ajarkan kepada para Sahabat. Demikianlah yang ada dalam manhaj uh, Salaf, manhaj Ahli Sunnah Wal Jamaah. Sehingga tuduhan-tuduhan yang demikian kita bisa sampaikan, kita bisa jelaskan, ya dengan hati yang uh, sejuk, hati yang adem, ya dengan ucapan-ucapan yang santun. Mudah-mudahan Allah berikan hidayah kepada kita semuanya. Allah Taala a'lam Bisawab. Tapi pertanyaan berikutnya dari pendengar radio Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seorang yang berdoa mohon diberi anak tetapi belum dikabulkan. Jika diakhirkan di akhirat, bagaimana wujud dikabulkan doa tersebut? Jazakumullah khairan, kasyirah wa iyyakum. Jazakumullah khairan. Saudara-saudari, para pemirsa, para pendengar, rahimakumullah. Uh, hadis tadi, hadis yang sahih ya Menyebutkan bahwa Allah pasti mengabulkan Selama doa kita benar Pasti dikabulkan sesuai dengan doa kita Atau digantikan dengan dijauhkan dari musibah Dari kejelekan setimpal dengan doa kita Atau diakhirkan menjadi pahala kita pada hari kiamat Seorang tidak merasa beramal Tidak melihat sudah mengerjakan sesuatu Tapi ternyata dihadapannya banyak sekali pahala Begitu besar pahala Ternyata balasan Allah dari doanya Ya. Adapun terkait dengan doa khusus meminta anak ternyata belum terkabulkan, ya, belum melihat bahwa itu dikabulkan sesuai dengan permintaan, bisa jadi Allah gantikan dengan dijauhkan dari musibah. Kadang seorang punya anak belum tentu membawa kebaikan. Seorang punya anak ternyata anaknya membawa orang tua kufur kepada Allah, membawa orang tua cinta dunia membawa orang tua jauh dari agama Allah ya kemudian Allah jauhkan setimpal dengan doanya atau diakhirkan pada hari kiamat dengan pahala yang melimpah Adapun terkait dengan wujud uh, di dunia meminta anak apakah nanti di akhirat juga uh, bisa mendapatkan anak Allah berikan semuanya Di surga tidak ada sesuatu yang tidak Allah kabulkan semua yang diminta hamba dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala Bahkan disebutkan di dalam uh, satu riwayat yang sahih, ya menyebutkan bagaimana penduduk surga tatkala mereka ingin punya anak, ya. Subhanallah, ternyata Allah Subhanahu wa taala berikan kepuasan. Allah ijabahi semua permintaan penduduk surga di antaranya meminta anak. Demikian Allah Subhanahu wa taala berikan begitu cepat bagaimana anak tersebut dalam sekejap ya, kemudian uh, dimudahkan untuk mendapatkan anak kemudian semakin besar dan langsung besar dan kemudian ya bisa uh, bersama dengan anak tersebut demikian Allah kabulkan. Ya maka uh, buat Allah tidak ada yang sulit, tidak ada yang tidak mungkin. Ya semua mudah buat Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya Allah menyifati ujibu. Allah akan menjawab, Allah akan mengabulkan. Demikian Allah al-Qadir. Allah subhanahu wa ta'ala yang maha mampu atas segala-galanya di surga Allah semua yang kita inginkan, semua yang kita sukai kita dapatkan semuanya dan semua yang menyedihkan, menyusahkan, memberatkan sudah tidak ada lagi Allah subhanahu wa ta'ala berikan kenikmatan yang sempurna di sana Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjaga kita semuanya istiqamah di atas agamanya, mati di atas Islam, di atas sunnah dan Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari neraka, Allah masukkan kita ke dalam surga. Demikian Allah taala a'lam bisawab. Wassallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi ajma'in wa akhiru da'wana alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.